Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, tsoom mloog cov saib txhua txhua leej txhua tus. Ntawm no yog thov caw nej sawv daws rov qab tig los mus koom nrog kuv dua ib zaug ntxiv. Kuv yuav rov qab los mus taug thiab tham pem cov xov xwm qub uas yog txuas ntxiv ua ntu zus los mus, hais txog teeb meem ntawm lub teb chaws Russia thiab teb chaws Ukraine ntawd, uas yog nyob rau hnub tim 25 lub 11 hlis ntuj xyoo 2018 ntawd, lub teb chaws Russia tau ntes thiab tau tua Ukraine peb lub nkoj nyob rau ntawm dej hav txwv Azov thiab dej hav txwv dub kis nrab ntawd. Yog li qhov xov xwm ntawm no yog ib qho uas tseem ceeb thiab kub nyob rau tam sim no. Yog li muaj ntau lub teb chaws uas yog cov teb chaws loj hauv ntiaj teb no kuj tau los mus nrog Ukraine thiab Russia nkawd sib tham mus mus los los, tsis muaj ib qho haum, tsis muaj qho chaw txawb chaw rau. Yog li tam sim no kuv yuav rov qab los muab qhov xov xwm ntawm no taug thiab tham me ntsis me ntsis rau peb ib tsoom mloog, tsoom niam tsoom txiv sawv daws tau hnov ua ke mus ntxiv. Tom qab thaum uas lub teb chaws Russia no tau ntes thiab tua Ukraine peb lub nkoj tag lawm, ces Russia no lawv kuj tau tso tub rog tuaj mus nyob ntawm ntug dej uas Kerch Strait, xws li tsis pub teb chaws Ukraine no cov nkoj nruab deg tawm nram dej hav txwv dub no mus rau pem dej hav txwv Azov li. Mas xws li ntawm dej hav txwv Azov ntawd no mas yeej tsis muaj chaw tawm, tsis muaj kev tawm qhov twg li, tsuas yog tib txoj hauv kev uas tib kis dej tawm pem dej hav txwv Azov los mus rau nram dej hav txwv dub uas yog Russia no lawv tso tub rog tuaj mus nyob thiab zov ntawd lawm xwb. Mas tam sim no nyob rau ntawm dej hav txwv Azov no mas lub teb chaws Ukraine no lawv muaj ob lub uas yog chaw nres nkoj loj nyob rau ntawd, ces yog thaum teb chaws Russia no tau tuaj mus kaw ntug dej ntawd lawm tsis pub uas Ukraine no tawm lawm no ces qhov no yuav ua rau lub teb chaws Ukraine no cov nkoj khuam tag nyob rau pem dej hav txwv Azov, tsis hais nkoj tub rog los yog nkoj ua lag ua luam thauj khoom txhia laj txhia xwm li. Mas tam sim no lub teb chaws Ukraine cov nkoj khuam tag nyob rau pem. Mas xws li ntawm lub dej hav txwv Azov ntawd no mas Ukraine lawv muaj ob lub chaw nres nkoj loj xws li ib lub hu ua Mawj, ib lub hu ua Mariupol. Xws li ob lub chaw nres nkoj ntawm no no mas yog ob lub chaw tseem ceeb uas yog yeej xa cov nkoj tawm ntawm no tuaj mus nres rau pem dej hav txwv Azov uas yog teb chaws Ukraine pem no ces qhov no yog ib qho teeb meem uas ua rau Ukraine thiab Russia no tam sim no nkawd los mus daws tso thiab hais tsis tau sib haum qhov no li. Ces raws li xov xwm tau nthuav tawm hais tias tam sim no no mas teb chaws Ukraine cov nkoj uas tseem khuam nyob rau pem yog ntau tshaj li ntawm 30 tawm lub ntawd, 18 lub no ces yog cov nkoj tua rog ntawm fab tub rog, ho dhau ntawd lawm no ces yog cov nkoj uas yog thauj txhia laj txhia xwm ua lag ua luam ntawd no ces qhov no yog ib qho uas Ukraine cov nkoj khuam tag nyob rau pem dej hav txwv Azov pem lawm uas yeej tawm tsis tau los mus rau nram dej hav txwv dub los mus ua lag ua luam li. Thiab tseem muaj cov nkoj ntau hom uas yog tau los mus khuam nyob rau ntawm ntug dej uas Russia lawv tuaj mus zov tsis pub nkoj mus mus los los ntawd lawm ces qhov no yuav ua rau teb chaws Ukraine no lawv kuj tau uas los mus nqua hu kom ntiaj teb no yuav tsum tau los mus hais thiab kom uas Russia no tso tseg txoj kev uas los mus thaiv ntawm ntug dej ntawd tsis pub Ukraine no tawm mus mus los los. Ces xws li los mus txog rau hnub tim 1 lub 12 hlis ntuj xyoo 2018 no xwb, lub rooj sab laj sib tham loj uas yog G20 nyob rau tim teb chaws Argentina tid, tus pog nas nyub lav thaj mus tis ntawm teb chaws Yelamas los yog Germany uas yog pog Angela Merkel no kuj tau los mus nqua hu rau yawg hlob Putin uas teb chaws Russia no hais tias kom Russia no yuav tsum tsis txhob mus kaw ntawm ntug dej uas yog Kerch Strait ntawd, yuav tsum tau tso lub teb chaws Ukraine no hla cov nkoj mus mus los los yam kom ywj siab ywj ntsws zoo li yav tag los. Mas yog Russia no tso tub rog tuaj mus nyob ntawm ntug dej uas tsis pub teb chaws Ukraine no cov nkoj dhau mus mus los lawm mas qhov no yog Russia no ua yuam cai dhau heev lawm. Mas tsis tsim nyog Russia no yuav tso tub rog tuaj mus nyob thiab yuav muab uas teb chaws Ukraine no cov nkoj ntawm no txwv tseg cia tsis pub uas nws tawm mus mus los mas qhov no teb chaws Russia ua tsis yog lawm. Mas teb chaws Yelamas ntawd lawv kuj tau nqua hu kom ntiaj teb no yuav tsum tau los mus hais Russia thiab kom tso tseg qhov no no ces. Ces tom qab lub rooj sab laj sib tham loj uas yog G20 tim teb chaws Argentina no ces tus pog Angela Merkel ntawm teb chaws Yelamas thiab yawg hlob Putin ntawm teb chaws Russia no nkawd kuj tau los mus tham thiab noj ib pluag mov ua ke. Mas xws li uas nyob rau hnub tim 29 lub 11 hlis ntuj xyoo 2018 dhau los no xwb no mas raws li xov xwm kuj tau nthuav tawm los ntawm lub teb chaws Russia uas yog yawg thib pwv xam ntawm teb chaws Russia xws li yog yawg Dmitry Peskov no yawg kuj tau tawm los mus tsis lees paub hais txog ntawm qhov uas Russia no lawv xa tub rog tuaj mus txwv thiaj tau tuaj mus thaiv ntawm ntug dej uas Kerch Strait, tej txwv Azov thiab tej txwv dub kis lub nrab ntawm ko li. Mas Russia lawv yeej hais tias ntawm ko mas lawv tsis tau thaiv li. Tam sim no teb chaws Ukraine thiab Russia cov nkoj no mas nws yeej tseem hla mus mus los zoo ib yam li qub yav tag los. Mas xws li qhov Russia tau los mus thaiv me ntsis ntawm ko no mas xws li yog tom qab thaum uas lub teb chaws Ukraine no lawv tau los mus kos thiab tawm tsab cai uas yog 30 hnub los mus tiv thaiv ntawm lub teb chaws Ukraine uas npaj los mus ua tsov ua rog rau Russia no no mas Russia lawv thiaj tau los mus thaiv ntug dej ntawm ko lawm xwb. Mas qhov no yog teeb meem ntawm lub teb chaws Ukraine thiab Russia. Ces yawg uas Putin ntawd yawg tseem tau hais mus ntxiv lawm hais tias uas qhov uas teeb meem hais txog ntawm lub teb chaws Ukraine thiab Russia uas yog yawg hlob uas Petro Poroshenko ntawm teb chaws Ukraine thiab Putin ntawm teb chaws Russia no lawv yuav los sib tham mas nws yog qhov nyuaj. Xws li tam sim no lub teb chaws Ukraine no lawv yeej tsis tos txais thiab yuav nrog teb chaws Russia no sib tham lawm. Ho ntawm lub teb chaws Russia no uas yawg Putin no tau hais mus yawg tias yawg yeej tseem tos txais uas ntawm txoj kev yuav qhib lub rooj los mus sib tham hais txog ntawm teeb meem teb chaws Ukraine thiab Russia. Tab sis tej zaum nws yog qhov nyuaj uas Ukraine no yuav tsis nrog Russia tham lawm ces tej zaum yuav yog lwm lub teb chaws thiab yuav tau los mus qhib lub rooj loj los mus sib tham daws tso qhov teeb meem ntawm no no ces yawg Putin no kuj tau los tham thiab uas hais li ntawd nyob rau ntawm lub rooj sab laj sib tham loj ntawd. Ces dhau ntawd lawm xov xwm ho tawm los ntawm lub teb chaws Ukraine uas nyob rau hnub tim 1 lub 12 hlis ntuj xyoo 2018 dhau los no los ntawm yawg tuam thawj teb chaws Ukraine xws li yawg Petro Poroshenko no yawg kuj tau tawm los mus hais tias tam sim no no mas Russia no lawv yeej los mus kaw lub teb chaws Ukraine txhua txhua txoj hau kev li lawm. Xws li ntawm txoj kev lag kev luam los mus rau saum fab tub rog mas lawv yeej los mus kaw ntawm ntug dej Kerch Strait ntawd no ces los mus kaw uas teb chaws Ukraine no cov nkoj yeej tawm tsis tau pem dej hav txwv Azov los mus rau nram dej hav txwv dub nram no li. Ces tam sim no lub teb chaws Russia yeej tau los mus kaw lub teb chaws Ukraine los ntawm txoj kev dhia nkoj thiab los ntawm txoj kev pib tsov pib rog li lawm ntag. Mas xws li uas yog tam sim no kiag no ces lub teb chaws Russia no lawv npaj uas cuab yeej ua tsov ua rog ntau heev tuaj mus tso rau ntawm ciam teb uas teb chaws Ukraine ntawd uas yog muaj ntau tsav ntau yam xws li uas cov tuam phom loj S-400 uas yog cuaj luaj txais cuaj luaj thiab txais uas nyob hoom tua rog saum nruab ntug ntawd. Mas tom qab thaum lawv xa ib co mus rau tim lub nroog Crimea tag lawm no ces lawv kuj tau los tso ntau rab heev uas yog nyob rau ntawm ciam teb teb chaws Ukraine thiab Russia ntawd no na. Ces xws li uas thiab lawv tseem muaj cov tub rog tuaj mus nyob coob tshaj li ntawm ciam teb ntawd yog 80 phav leej no na, cov tub rog uas Russia coj tuaj mus tso nyob rau ntawm ciam teb uas teb chaws Ukraine thiab Russia ntawd. Ces nws muaj cov phom loj yog 1400 tawm rab, ho muaj cov tsheb tua rog uas tsheb lov tham ntawd yog uas 900 tawm lub, thiab muaj cov uas nyob hoom tua rog saum nruab ntug ntawd yog 500 tawm lub, los mus rau cov uas nyob hoom tua rog helicopter yog 300 tawm lub, mas lawv yeej coj tuaj mus nyob txhua nrho rau ntawm ciam teb uas teb chaws Ukraine thiab teb chaws Russia ntawd lawm. Ces nyob rau lub sij hawm no, ces qhov no kuj ua ib qho uas teeb meem ua rau Russia thiab Ukraine nkawd no tsis sib haum xeeb thiab tam sim no no ces Russia no kuj tau npaj cuab yeej ua tsov ua rog ntau heev tuaj mus rau ntawm ciam teb Ukraine thiab Russia ntawd lawm, uas yog tom qab thaum Ukraine no tau los mus kom tsab cai 30 hnub los mus npaj tiv thaiv Ukraine lub teb chaws raws li cov ciam teb thiab cov uas xeev uas puab rau uas lub teb chaws Russia ntawd no na. Ces tam sim no kiag lub teb chaws Ukraine lawm no ces lawv tau los mus txwv cov niam txiv pej xeem uas yog cov neeg teb chaws Russia uas tuaj mus nyob rau lub teb chaws Ukraine no tsis pub los mus nkag rau lub teb chaws Ukraine ntxiv lawm. Suav txij li tam sim no mus 30 hnub tom ntej no ntxiv mas tsis pub Russia cov neeg tuaj mus nkag rau teb chaws Ukraine lawm. Mas cov hnub nyoog uas yog cov neeg ntawm lub teb chaws Russia hnub nyoog muaj 16 xyoo mus nto 60 xyoo no ces lawv yeej txwv tag nrho tsis pub mus nkag rau hauv lub teb chaws Ukraine li lawm uas tam sim no mus txog 30 hnub no. Ces qhov no kuj yog ib qho uas ua rau lub teb chaws Russia thiab Ukraine nkawd no txoj kev uas yog tsis sib haum xeeb thiab kev npaj tsov npaj rog qhov no mas nws tsuas kub thiab ntaiv zuj zus tuaj lawm xwb. Mas kuj tsis paub hais tias ntawm Ukraine thiab Russia no yuav daws tso mus zoo li cas, mas tam sim no yog hais tias Russia no lawv kuj tsis kam xa Ukraine peb lub nkoj thiab 24 leeg cov neeg uas Russia ntes no mus rau Ukraine thiab. Russia tseem tau los mus kaw ntug dej ntawm Kerch Strait tsis pub Ukraine no cov nkoj tawm mus mus los los lawm thiab no ces qhov no yuav ua rau koom haum NATO thiab Amelikas mus rau Fab Kis, Askiv thiab uas Yelamas lawv yuav tuaj mus nyob rau ntawm uas dej txwv dub thiab dej txwv Azov ntawm no ces qhov no yuav muaj kev tsov kev rog tshwm tuaj na. Yog hais tias Russia no lawv tsis nyoos thiab lawv tsis ua raws li qhov uas Ukraine thov ntawm no no ces lawv kuj tsis los mus sib tham li ces qhov no tej zaum kev tsov kev rog yuav tshwm tuaj. Mas raws li cov neeg uas tub txawg tub ntse coob leej ntau tus los lawm mas lawv yeej tias tau tawm los mus hais coob leej lawm hais tias lub teb chaws Yelamas no mas nws muaj feem xyuam yuav los mus rub rooj rub tog kom lub teb chaws Russia thiab Ukraine no tig los mus sib tham. Vim lub teb chaws Yelamas no yog ib lub teb chaws phooj ywg zoo rau ntawm Russia thiab ntawm teb chaws Ukraine mas lub teb chaws Yelamas no yuav muaj feem los mus daws tso tau qhov teeb meem ntawm no no ces qhov no kuj muaj coob leej ntau tus cov tub txawg tub ntse lawv kuj tau tawm los mus tham thiab muab tawm xov xwm ua ntu zus los mus. Mas cia peb taug saib mus tom ntej ntxiv seb zoo li cas npom li cas mas peb coj tham rau ib tsoom phooj ywg sawv daws tau mloog ntxiv. Mas qhov xov xwm ntawm no kuj yog ib qho uas yuav lom zem thiab yuav muaj ceem heev na tom ntej no yog ntawm Ukraine thiab Russia no na.